Сәйетқұл ауылында туып үсеп, әлеге вақытта Арзат ауылында яшәүсе қадірлі тұрмыш иптәшем әсәйебез, хүйіклі өләсәйебез, қарсәйебез, Галимова Ләлә Әхмәдулла қызын 55 яшьлек юбилейі менән қайнар құтлайбыз. Қадірлебіз біздің ғумыр байрамың уңайынан тәбрикләп, һиңә йөрәк түренән сыққан иң изге теләктәребезне еткерәбез. Күңелеңдән тыныслык, тәнеңдән сихәт, тормышыңдан именлек бер вакытта ла китмәһен. Тормыш һынаударына бирешмәй, безгә, балаларыңа матур тәрбия биреп, тормыш юлына бастырганың өчен рәхмәтебезне yetkереп, һинең алдыңда баш иябез әсәй. Һәр көнеңдә бәхет тойгыһы, күңел көрлеге бизәһен. Гомер буена хәләл көсеңдә түгеп эшләгән, яшәгән өчен Аллаһы Тәгалә куанычлы вакыйгалар бүләк итһен. Якындарыңдың, балаларыңдың уңыштарына куанып, именлектә яшә безнең кадерлебез. Дөнья мәшәкатен еңә килдең, бирешмәнең 40 елләргә, тырышлыгың, эшкә ихласлыгың хүрелмәһен гомергә. Безнең өчен мәңге кадерле һин, Ходай кушһын бергә яшәргә. Ер йөзендә күпме кеше яшәй, иң якыны безгә һин генә. Бар йөрәктән һезне тәбрик итәләр һәм йыр тапшыруыбызны һорайдар. Тормыш иптәшегез Ришат, кызыгыз Лилия, улыгыз Рәшид, киленегез Айһылыу, ияндәрегез Радик, Ризуан, Линар. Көтә көндә әсәй балаларым, нәкът халып өдөреп һагынып. Көткәнеңде белеп вакыт табып, без кайтабыз еңә ашкынып. Әсәкәем, иҫләп яшь саҡтарын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Йәшә әсәй, шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Изге доғаларын уқып әсәй, ак теләктәр теләп оҙатам. Итән генә бер үк йөрөгөҙ һөттөйөп, беҙҙең өсөн һәр саҡ ут йотам. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Йәшә әсәй, шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Йәшә әсәй, шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Йәшә әсәй, шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп.
Рәхмәт сезгә.